Pamiarsa, nemonin rahina Anggara Kasih Wuku Medangsia, nepet ring tanggal 9 Desember warsa 2025, kamargiang puncak pujawali pura-pura ring Bali, inggihan sakadi ring Pura Luhur Uluwatu miwah Pura Goa Lawah. Ring pamargin inucap, matetujon nunas karahayuan jagat, kasukertaning ring tengahing krama Bali, mangda sida manggih kalanduhan jagat. Dewa Rudra, tur genah moksa Dang Hyang Nirartha, sane ketah kakosekin olih pamedek sane pedek tangkil antuk ngaturang bakti. Sakadi ketahnyane, puncak pujawali sampun kakawitin ring galah semeng, sane kalanturang malih ring galah wengi. Pura Luhur Uluwatu, kempon Puri Agung Jero Kuta. Tuk salanturnyane, Pura Goa Lawah ring Kusamba Klungkung, sane rumasuk sat kahyangan ring Bali, sane pinaka linggih Dewa Maheswara miwah Sang Hyang Basuki, tur mapaiketan ring kawentenan Pura Besakih. Lianan punika, kauningin taler ring galah inucap, ngenjekin pujawali ring Pura Andakasa Karangasem miwah Pura Taman Ayun Mengwi Badung, pura pusaring jagat ring Desa Pejeng Gianyar. Anutin Dewasa Ayu Baga Pertanian, ring rahina Anggara Kasih Medangsia, taler becik antuk kramane ngamargiang mungkah margi toya, matakap, nandur sarwa pala, ngwangun bendungan, saha ngamargiang upacara Dewa Yadnya. Juliana, Bali TV.